Suivez désormais sur la radio de l'Évangile l'écho biblique par correspondance présenté par Média Service Diffusion MSD tous les mardis de 9h30 à 10h15. Contact 22 22 51 66 70 41 09 27 99 48 35 45. Email msdlomé2008@gmail.com. BP 254 B Lomé Togo. Radio JVA Petodo la nonoao. Ido benami tomia fofo Yes Christo ben konua le ben kokwasia lami. Ke amesio gale emwanundia enye mi anovi dogbe de lao Emmanuel le diama Abuja enkomile seya. Le miave nous sont si au sankona be MSD Media Service Diffusion. Le miape nous sont si tanyagan elenyi Christo pe pupopea pe doda si ameneao kea mia dogbeda. Fofo ma unu se on kataton mi de akpena o. Mi dore di elabena ega wonwe na mi dia. Ye wa men bebe ga klon mi va do pe nwe to abena mi aga idoaji. Papa mi to mi adokwida siome. Bena wonto agava to mi so wodo. E na jra ejiodo. Benu si mi awondi ala. Na gede anyigba nwereji. Bena wate ncheku. Eye nti kokwe na nye orekato. Fofo ba hodopea. E na yeji krimi. De Yesu Christo ben come. Amen. Amen. Ke gbele ke mi gbron bena. Mi le mi abe tanya gan si onye de doda si amene. Ke mausona Christo be pupopea. Tanya wele nyibe. Ma ube pupopea enye abako. Ma ube pupopea enye doyope. Ma ube pupopea enye pome. Ye enegwa ele nyebe ma ube pupopea enye nufiape alo nusonsron pe. Eye mi ponu pokudo ame to ahun ti bayi. Emi le enegwa me eya. Egbe ami gbale yi ejikudo enegwa be akpa deka pi ponu pokudo do bayi. Ake egbe ami gbale ja yeji emia krenu le Mateo pa gbale blave vonyi bipiwi asideke bana blave fimae yabe nous sonsro kata o to te do ema. Mateo pa gbale blave vonyi bipiwi asideke Mihei da woduko kata ne wanye nusron lao. Miade mautita nao de fofola ple vila ple gbogbo kokwela pe nkome. Blave mia fiawo bena wawo nusio kata medona mi la eye boda nyela mano nyela meli primi pasede nyela meli primi nkeke aokata pasede hihiame pe nuwu. Amen. Amen. Ke nusosroa egbebe nusosroa etote do enyasiaji. Yesua eva do afo tomenami ye do asinami bemia yi eji kakabana hihiame pe nuwu. Egbagbon nami bena esongbedodo sokplo doda sianti bena ye le primi kakava sede hihiame pe nuwu. Amen. Amen. Ta maso nyana apetonye bena wako entina. Enyo egbea nsamiton bena Yesu beha sike tu
gbedzo la be enyi nusrɔ̃ƒe sukudeƒe fi ko kpla nu le eye kristotɔwo nyi sukuviwo alo nusrɔ̃viwo kaka na gakeme Yesu la vava. Etita le gaƒoƒo sia me la mi le do afɔfɔ ta na ame sia ame si ke ne le se miaƒe ŋkɔ le radio JVA Jésus vous aime bena Yesua edo ŋugbe da ɖe bena ɖe mi xe yi miawɔ yi me dukɔwo nusrɔ̃lawoe nusrɔ̃viwoe. Yesu megblɔ bena woanyi hamevi awo nusrɔ̃vie gblɔ emi mia dada alo mia nɔ erneza ne ya nuka nyi nusrɔ̃ teƒea nuka tita Yesu bena mi xe yi miawɔ yi me dukɔ nusrɔ̃viwo alo nukplaviwo a egɔme kpo nyi bena le ɖoɖo sia me la kristotɔ la to nusɔsrɔ̃ me la ela ɖo kadodo nyuie kpakple Mawu ni sia ta ena be Yesu bena mi xe yi miawɔ yi be dukɔ nusrɔ̃viwoe anu akpla nu le nukpakpla mea ela he ŋusɔ yi ɖo bena mi ku Mawu si ke ne ɖo woaƒe kadodoa na li ke kadodo ɖeto nanɔ mi kudo wowɔ la dome eya ta ena Yesu ɖo eha la anyi ɖo bena ame sia ame ke ne le eƒe hame la eɖoa ɖo kadodo nyuie kpakple wɔla ame si ke ne wɔ mia ame si ke ne he mi va kodzogbe ya la woyɔe be Mawu woyɔe bena Ŋusẽkatãtɔ woyɔe be Yaʋamatsiaʋa woyɔe be Mawu taganenye sɔnusẽ bla le dzi Mawu Ŋusẽkatãtɔ si wɔ dziƒo kple anyigba le ele to na mi kuwo bena ɖe mianɔ eƒe hame miado kadodo nyuie kpakple ye kadodo nyuie kpakple Mawua ena bena ɔɖo la srɔ̃ nu ena be gbea la alo misɔ va yi la mi tɔ edzi so ʋegbe me bena ame sia ame nase le ye dekpe me bena Yesu be ha ɖe menyi be ava bɔbɔ na ye le tsɔtsi xɔa me ase Mawu nya adi ha adzɔ nu awɔ le awo kadodo kpakple Mawua ele veve ɖe na Yesua ni mi kpɔ Biblia mea katã la eƒo ŋƒo ku ɖo kadodo ŋuti sugbɔ ni mi kpɔ Ezaya ƒe agbalẽ eta blane vɔtɔn kpukpui enelia gbɔ bena ale si ke woxɔ asi ɖe ƒe ŋkume ye lɔ ta la ye do bubu le ŋuti la ale si ke woxɔ asi ɖe ƒe ŋkume ye do bubu le ŋuti ye lɔ ta la Yesu Mawu le ƒonuƒo ne yeƒe dukɔ alo yeƒe viwo bena ye yɔ bena nava wɔ kadodo kpakple ye yɔ bena nava nɔ eƒe akɔme nua le bena le sie bena miatɔ ku mianɔ ko dzi mia ekɔ dzi mia o dzi mi be miava nɔ yewo ƒe akɔme miasubɔ yewo miawɔ dɔ kpakpli wo kpɔ ɖe nu ne miku viwo mi yi agble la ne viwo ŋutɔ ko va le wɔ dɔ kpɔ la eye wova to ne be mo edɔa me nyɔ alo be teƒe sia wɔ la ewɔ dɔ bubu eŋuti ta Yesua eta mɔ ne be miadze si miawɔ la si ke nyi Mawu Ŋusẽkatãtɔ dukɔmetɔ le yɔ be Atakokorabi ame le yɔ be Aklonɔ ame le yɔ be Mawu Ŋusẽkatãtɔ Mawu gã eka ɖo mia ɖe edzi bena ɖe eka ɖe mi to Yesu Kristo be hũame la be mianyi kadodo tɔ na ye miado kadodo kplikplikpli kpakpli ale gbegbe bena le mɔzɔzɔ me la ne Mawu ƒo nuƒo nɔna se eŋuti ta madzidzi oa mi va ƒo nuƒo ku ɖo kadodo kplikplikpli kple Mawu leko dona gbe ɖa kpakple Mawu leko xɔna nya la akɔ le Mawu ƒe ɖodro nu leko sena Yehowa ƒe gbe leko Yehowa Mawu eba kpɔtɔ le ƒo nuƒo etɔ enyi ne mi ne etɔ le etɔ mu ƒoa nuƒo na woa ewɔ zizi ne etɔ ƒoa nuƒo na o sene vɔa wotsɔ nu ƒoa nuƒo wa ewɔ mi zizi ena mi gblɔ edzi bena gbedodo ɖa enyi be aƒo nuƒo kpakple Mawu gbedodo ɖa enyi be aƒo nuƒo kpakple Mawu edzidzidzia mi ƒo nuƒo na Mawu kpo mi dzina mɔ ɖe to na ne mɔ be agblɔ etɔa mi se ne Biblia na mi nya be Mawu ba kpɔtɔ le ƒo nuƒo Biblia na be Mawu ba kpɔtɔ le ƒo nuƒo ne mi kpɔ Biblia mea nkatema Psaume Salomon blatɔn vɔ ve kpukpui enyilia egblɔ bena ya dadam na wo ya ta mɔ na wo ya ɖe ɖokui sɔ fia wo eye Yehowa Yesu ba gblɔ bena le nua
Jean Yohanes pas dans l'état mais wo puis bla voir dernier bena il faut na nous faut ben il pas l'envio sena il peut gbe il peut l'envio sena il peut gbe o plan na edo il desiwo o plan na edo elle avait Christo tola et ya bena l'escuro ya mela et la son kuro kadodo loko dona gbera loko honanya la ko loko sena yo ape gbela nous sommes mi dato et ne mal de moi nous sommes mi dato ako me ne mi de ka ne mi aseme nyere bena e ya swape bena do kadodo patlema akpe ne mi le gbon bena o yo mi be mi ani enu sron la wa e fio bena mi la do kadede nwe to kudo mi apetoa e mi la no kudo e kadede ala no plipa le mi akudo e dome bena mi ate ho ebe afodopeo bena mi ate ho jipo fiadu fi ape dodo e bena ne mi ato mi hwevoa emi la te so yina mi anovio alo ma ube dukwao ta ebio so mi asi mi akpata ke mi nye ma ube fi alo mi ponapu yoyo na mi be ma ube pupopea ehia enusosron so yi gbesi agbe eye enusosron wa ebio so mi agbobe gbesi agbe mi ano ma ube afote mi ano ebe afote bena le ebe nu popo mena mi ano ho ebe adamuo mi ano ho ebe lonlonuo mi ano ho ebe jesio ye enwo pata elana be mi amila no gogo isowu eye ne mi ba gogo amedecha mi la tendo afoji mi na tendo afoji ne alo mi la tendo nenebe adamne ye echa era po etomi aji bena a fofonya ye mano azogene o fofonya mano eba fode fofonya mano egbo pipa mado kadede nweto kudo fofonye voadenye bena omudo kadede nweto kudo ya omateba isronu la fibu ye olabanya fofo wa be lolonu o yobi bena mianya jipo fiadupe abe nyawe punu emi tuta enwa azolia enwa miaba zolia enwa ta ma uve pupopea miawenye pupopea edoku mi anti be mianye nusron lao resia yi be na miaha miate woye be duko nusron lawe doda si ke son na mi enwa le enwa me aye le dongbe na mi bena ke yela yeli plimi kana hiya mepe nuwu ke woya omunye nusron lao leke ngbedodo ala te pasa odo tutu gbanye bena awo doda sia wonto anye nusron la anye nusron vi ye ayeji ano wo nusron la nusron vi o kaka ne apeto ape gbogbo eye emea ele kudo mi ye nye jesi alo vovo toto kele mima uvio alo ma ube eha kudo ameko munye ma uto wanenye be o sonko alo ogronbe nye ma uvio ye nye ma uto yo musrona nu le ba fote evo eyo bena asronu ne ayeji ocha abayi wo nusrona we nuke olejaba iwo na amepotio yo lanye nusrona we efion bena omule edodasi omule ododasi o ta o mate po mo cha bena ne ba no kudo kaka na kiya mebe nuwo pa ezimi aji bena ye kwela no kudo mi ke ngbe mi la tende afonywere ye kwela no kudo mi ke ngbe mi la te wonu si anu ye de kanye muse katato ye de kai lomi ta wo bioso mi asibena mi adie ya wo ebe dodasi ya de ba fo ta nusron ya enti ebe yomido kasi agame mila nusron nusron mila ba yeji tohe ba egbe ya mile dafa fojina mi ta mi ano gbe sosobe nusron la o emiye ye mila wo nusron la o dodasi aiwa ye yeso ila no kudomi
nana hihia me pe no enyo akpe kaka misale yeji ni le gbe eji bena egbe a nu shikomi le kpo le hihia me le hame me le hihia glogodo me la e wo mji bena kristoto shikeni dula ni mo pe nu son la alo la som le mo pa forte e shikeni so soin me sunyero e me sende ke gomo la wa egbe a nu shikomi le kpo le hame me a e wo mji bena kporenu musikenti yesu bo be miani nuson viwa ede ya yebena ne amea esonu la dodo metola eye ehonya le pe dime la dodo metola agbenono le hihiame elatro bi pe de dobe alondo oto gbogboro ni kristo to eke omo ho mo pe nyame tutudo oni nuson viwa alapadada amebleble nuka karabule achakanu atona miabobe ne ye atrova na mi atrova man bajijo ala te chito la hiame alo chito do pe kristoto wo kristoto kene le sen konye gbela ke tonye na seigneur be na e won zizi bo o sona de ki obeni kristoto yo le hame oni hame fofo oni hame dada oni plola voi le yinyero après dewa et descend fiant bena nous sommes si à la nous soit si wo entita yesu a tegberedi e ba tegberedi e ba gbleke bena mi heyi mi awo ebe dukon ye pe nous sont là we dukon sia dukon wo skene le 5 ans là on le ment peu dukon mais nous le ment peu hame là e hia bena odora hotutudo mi le hotutudo le hame mais voilà yesu be nous sont là onia nyabio seye yesu be nuson la yo nyia il hotutudo Sunday school alo meneme kosila be nuson son nga étude biblique o nkatma biblia me jojro va amoro lela esike biblia na minya be na sima de maje nye dukon le ton la e de sofia be na alapa adjedada amegome dudu legede adjira lo nyore yogo ava soleme ava de awu ko le do asofion we dudu kuto voile di o me la enyala me leo lawa enabena onu popo pe nu wo na okatan la e de hike me to me di kristo to nyenyo nye mi bufo mi o ela bena nu sike yesu abona wola ebe mi heyi nyawo ebe dukon o ye pe nous son la we ena bena hala eneliela eni nous son pe nous plape mi la no plan kaka na kakeme yesua eva demijo ni mi krua mi ajo ayire pa come ne mi pokfo wa ela va gbere kagbe ne la va de ekpe ja degbe obe pe ja degbe eye pe wa de ne ejiome ma pe nyamule o omunyi ma pe nu son vi o ade ne pe adegbe ade fika yigenele o fika igele te peut veiller jamais dira be moi zeve et moi ezeve et moi kaye o la so et moi sike o la so eni yesu momo vodula no e pas forte ni mi po Marie kudo Martha va no yesu ba forte laisse enyao nenemaye mawa dibenya newa o me dina vikpo devi adivi kwa maso de pepe le meneo alo devi maso de pepe mene towa e wo musizi musikenti yesu kuro nyata demijo le fipodete le mbablate le transbosbo betela e bina le nya no pas comme chez matane ne nya se pas gbenya Martha Marie kudo Martha Marie eni amesike taflache Marie nya meke no yesuma aforte eye Martha ya la dopata mele danu e de sofia ba me gbogboro le la on po le sonno o la dopata me o na la dopata mele danu voye mauya e wo de sha de bena Marie e jesi bena yesu le veverene ena yesu gbobe e pe nyala
agbekpe gbɔgbɔ enyi enya si ke mi le se la agbekpe gbɔgbɔ enyi ne onɔe ba fɔte eye onɔe ba kɔme la makpɔ azu kpɔkpɔ nɔ emawa azu wɔwɔ nɔ. Akpe nyake mi le gblɔa ele nyi bena mi do la do kadede nyuietɔ veve ɖe ku ɖo míaƒe toa la na bena mi la te xɔ enu nyuiewo tsã ne míate na mía nɔviwo. Kristo tɔawo ɖewoa wova zu aŋɔkula. Wozu aŋɔkula egɔme na wo ŋute le xɔ nu o, wo ŋute le nɔ fofoa ba fɔte o la xɔ nu la su na wo la na nɔviawo kpoa wodzo le gbalo nene ta wozu aŋɔkula kpoa kafla munye be aŋɔkula nye o enua enya ye mu le wa me o enya nyuie ɖe mu le wa sɔ yi o lɔlɔ mu le wa me wa sɔ yi o awu aya ke wo la sɔ yia mu su wa si enya mu su wa si kaka wo la si te ko awu ya bena o enya ya vivi na mama ku nɔvi nye alo enya ya dipo na ma sɔ yi nɔvi nye gbɔa ehia bena míado kadede nyuietɔ kadede kplikpã ɖe ku ɖo mía fofo eye ela na ela zi mía dzi bena emi la no xɔ ano xɔe ye wo xɔe kpoa wo la me ku nɔviwo godo ye enua mea mi le nya be mi le to le fiaɖuƒe xoxoa me ayi fiaɖuƒe yeyea me mía kpata mi nya be fiaɖuƒe ame eve ele anyigba dzi kokoko si gbe ɖeke mi gblɔ be Kristo ƒe xa eƒe dɔɖasiwo woku ɖo teƒe gãgã me nea mi gblɔ va yi be aʋakɔ mi gagblɔ be dɔyɔƒe mi gagblɔ be ƒome eye mi gblɔ be enusrɔ̃ƒe ta ne oso fi ma va afi ko so va yo va Kristo ƒomea mea odo la trɔ xɔ fiaɖuƒe yeyea ke nya gbe mavɔ be fiaɖuƒea be nusɔsrɔ̃ ye wotsã wola te de afɔ ku ɖo dzidzɔ ku ɖo awuyaya ye wola me ku ɖo nɔviwo boa odzo pɛpɛpɛ odzo pɛpɛpɛ wova gblɔ nya na odzo pɛpɛ ye wova vɔa ye womu le srɔ̃ nu o womu le srɔ̃ nu o tutugba wo ŋutɔ womu le dza si o wo ŋutɔ tsã womu le dza yɔ ku ɖo enya nyuia o kaka wola ba bu tame so nɔviwo ŋuti bena wola sɔ yi ne o voa Yesu ya ebiɔ be míanye nusrɔ̃lawo eye yebe nusrɔ̃lawo eye míawɔ edukɔ nusrɔ̃lawo ta mía de mɔ na mía ɖokui bena míakpɔ mía ɖokui le dope ke mi lea me ne míasrɔ̃ nu nusɔsrɔ̃a woyɔ mi be míanɔ srɔ̃e kakakaka sɔ yi ye munye be osrɔ̃e gbe esu o munye be osrɔ̃e esɔ esu o alo ame ɖewo gblɔ be o ya yiwo srɔ̃ nu kaka yiwo le tsɔtsia ka moe ye Yesu le gblɔ wo be míanye ebe nusrɔ̃lawo la ne mi nye ebe nusrɔ̃lawo de míahe yi míasɔ yebe nusɔsrɔ̃a sɔ va yi fiɔ yebe dukɔawo bena woawo hã woanye nusrɔ̃lawo bena yebe nya la ano yie dzi ye le ku ɖo mi kaka va na xixia me pe nuwuwu efiɔ be nusɔsrɔ̃a ela no yie dzi kakakaka va na xixia me pe nuwuwu ta Mawu ne be mía nu be míase nya ɖe gɔme míawɔ tsatsa nyuietɔ bena míasrɔ̃ nu le Yesu va fɔte míado kadede nyuietɔ ku Yesu ne mi do kadede nyuietɔ ku Yesua o lɔlɔ la su mía si eye dzidzɔ la su mía si ŋutifafa la su mía si míadzi kokoko bena mía nɔviwo tsã no ke ɖe nene be enyanyuia ŋuti no ke ɖo vivisese wa ŋuti eye no ke ɖo amenuveve wa ŋuti ye Kristo ƒomea ela nye dzidzɔ sɔŋ ela nye nukpɔkpɔ ela nye ƒome ke esina le egowo kpata me ta Mawu ne kpe ɖe mía ŋuti. Enyo mi sɔ le ye dzi etita nu si ke ne le veve ɖe na Yesua ye va kɔ eƒe ʋu ɖe anyi woƒoe ɖeka to le kame wodo abi ŋuti woɖɔ nudzakuku nɛ ekɔ eƒe ʋu ɖe anyi egblɔ bena yewu nuwo katã nu la menyi be awudodo alo hamenɔnɔ menya enyi o kadodo menya enyi kadodo kplikplikpli edo kudo etoa ena be nu sia nu si ke ne va gbɔ la anu sia nu ke dzɔ dzi la ete xɔ atu enya bena edzi koko be yeaɖe agbetɔ woato le fiƒode woato le kpese
ato la hovigbandodro me, ato le nubabla me, ato le tron me, ava ipako me. Ni ado kadodo nye pakpli ye na bena ni kadodo pakpli mau pli sugbon la pome la zunko pome la zu paradiso devio la sen gome to la sen gome no la sen gome eye pome la o tu pome lo mo pe nyadi eye to ni mufio enu enga to la ni yesu be nu srovi no cha ni yesu be nu srovi devio la ni nko devio cho la son wato agbenono ye Kristo to nyi agbenono ye ni nyale wo me la gbososo me la de o la tro non me la tro en na me Yesu tegbele di disciple les français gbe me abroti gbe me wa nous son vie e gobe no la son nous la e nous subon le nyame ka tutu le me gade de le me en kogbe de le me yandira le me agbe trotro agbe wala tro no nyi fiafito adjedato le blamo le dope asidio le dope no bio ana home voaton le vio me yemu la ramo enyo gbangban sala me de sofia bena wo sike be ni Kristo to ao enya me le wo me ena me pome agbe e pome o pata e va na soleme ne pome pata le va soleme voyi me pome mo pe nyam le mo o mo ni nu so vio ale le kola wero so ye dia engat ma jidudua nenyi be Kristo to fa van le jidudua me eyo lo wo jidudua o lo mo pe do o lo wo nu sikene jela jidudua cha paradiso ya ira agere jidudua me imi so ye dila renana a mesia mesike hokpe gbobadi ye enyale me enyi Yesu be nu so vi la alors le son le Yesu va forter la renana la mani tukaro so ye dia gadi popo asisa sao pe nusiko anabena du coin a semo pe gbe eye agbenono le Kristo tomela anabena nusio kakala kaka koro nyasemo du dom lola o pe nkatuma kametete alom do to la egbela gbogbo to lo le la e won zizi e de sofian bena enyala e to aparkana o enyala mu le wame ena be gbela no yido pe la Kristo to no fido pe menu Kristo to no daje Kristo to la no apanye Kristo to la donkume Kristo to la me sike enyale me la lono le me ne lono le me la poso so me la me ni be la no bomo nyana mo le do pe bo agbeno no wa e ya na be na amora bi o mawu sikolo subuata enyo gapwa de mi ahunkane toji na lao 93 04 38 38 93 04 38 38 blasi de ke voton nane ke ene blaton voni blasi de ke voton nane ke ene blaton voni mille nyasemo siko yobena radio jiveya Yesu lonya ogo mama yo mi le glombe na ma ube pomea pe akpa enelia elenye no srope no plape allo yo akpe kakalo mi de kuku mi anya mi abenko kuro afike mi yo mi so le yo to akorisora akpe Dema ada kina mido yari nyawo gbọ̀ngbọ̀n. Ewa. Allo, pour fo yinyadi. Allo, mi laisse encore. Laisse mi avec encore. Pour nous fo. Allo, mi laisse encore. Pour nous fo, mi laisse encore. Enyo ka mle radio abo ya 93 04 38 38 93 04 38 38 blashi de ke voton nane ke ene blaton voni mi le nyasemo sike enkwenyi bena Yesu lonya ogbo radio évangile nyanyua fe nyasemo la enye kele le didi no
alo dzi la sende gɔme la alo enya ewɔ dɔ le dzi o la aɖi dase ne ame ɖe la asɔ ɖe le me enyo. Yo mi le gblɔ be Yesu be dɔɖasi ke na mía ele nyi be na mía nye nusrɔ̃lawo mía srɔ̃ nu mía bɔbɔ mía ɖokui ne mía srɔ̃ nu le Yesu be afɔ te ehia ɖokui bɔbɔ. Alo. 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 Yo ya miedo la ebio so mía si be na mía bɔbɔ mía ɖokui mía srɔ̃ nu le Yesu be afɔ te ne mía xɔe le agbɔsɔsɔ me ne mía te sɔ yi na Yesu be dukɔa dɔɖasi be nyi akɔnta mi la na nene be akɔnta ta ebio so mía si be mía bɔbɔ mía ɖokui mía srɔ̃ nu le agbɔsɔsɔ me be na mía hã mía wɔ nu srɔ̃ la woe Yesu amu le bu fɔ ame ɖe kpekpe o wole bu fɔ ame ɖe kpekpe be amea ewɔ leke awo eya dzi ko be na ye kplɔ mi va ye dzi mi ye kpɔ mi ye kplɔ mi va ye dzra mi do be na de míanɔ gbesɔsɔ míaxɔe míasɔ yi na mía nɔviwo ta mi le do ŋusẽ mía nɔnɔ be na enya ke mi le gblɔ wa ne wotsɔ se gɔme ɖo ɖea enya ɖe le na sɔ kpe na mía enya ɖe le na di dasia mɔnu kpɔkpɔ le oyɔ mi mía nye nusrɔ̃lawo mía wɔ dukɔa nusrɔ̃lawo dɔɖasi le nyi na nye ku ɖo kpata eye no ŋkpɔ le wea dɔɖasi le ŋuti o wòle wea wòle agba nusrɔ̃ nu kpe egɔ̃ be na mi la yi dzi kaka va na aƒetɔa be vava ye. Enyo ba le yi dzi ke ma ba gblẽ ke be na ewɔ nzizi eye vevesese enyi be na ewɔ si ke ne le dɔwɔƒe le wɔ dɔ asɔkɔ mawo ƒe ŋkɔŋti vɔa ɔmu te nɔ agbea ɖe nɔnɔme me ti o la mekpɔ vɔ na o halo ena be na nusɔsrɔ̃ bakpatɔ le nusɔsrɔ̃ dzi eye ne mawo de mɔ kpɔa mi la yi dzi vɔa ewo si ke mɔkpɔkpɔ le o school la mi gblɔ Cours biblique par correspondance média service division Cours biblique par correspondance ele abrotsigbe me ele frenchigbe me vɔa ne mawo ƒo ŋkɔ na o bena akpe le mía ŋuti míatrɔ asi le ŋuti va ʋegbe me la woe zɔ̃ lo elabena le Benin la wotrɔ asi le ŋuti kaka le fɔŋgbe me eye fɔŋgbe me tsã mɔkpɔkpɔ le bena ame sugbɔ le to dzia wohlẽna ʋegbea nyui ɖe wola te wɔ nusɔsrɔ̃ sia le ʋegbe me vɔa ne mawo sɔ ɖo dzidzi na o la 26 leçons nua leçon ɖeka kaka blave vɔ adea la wola te trɔ asi le ŋuti le mía degbe me eye no le hlẽ kpɔa la te na wɔ nyui ɖe ne mawo sɔ ɖo dzidzi na o la woe zɔ̃ lo ele veve ɖe be esia ta la ame sia ame ke se fretsigbe alo yi skulu sena nu gɔme hlẽna nu do ne ŋuti la emɔ ɖeɖe le no ba nyi sɔdza tsã no ba nyi nga dɔwɔtɔ alo wònyi wɔna dɔ le axome nga wònyi dɔwɔla le axome wɔna dɔ wònyi sɔdza wònyi ame sia ame si ke kpe se abrotsigbe ela te wɔe la mɔkpɔkpɔ le bena ye zɔ̃ la te wɔe la ye zɔ̃ lo eye mesẽ ŋu wɔwɔ eye mi dza xɔ gatsa le mia si o mawu ve mia nu bena emi le wɔe fata gbandzo no kpe wɔe kpɔa daseɖiɖi le daɖisi gbã ɖe le bena la xɔ bena yewu nusɔsrɔ̃ nu no wu nu la mi nana daseɖi gbalẽ ke de sɔfia be woe nu de kudo bibla kple nana tɔxɔe ɖewo ke la de sɔfia be gbe ɖeka gbea asɔ tu xo ne eviwo bena gbe ɖeka gbe la ye wɔ nusɔsrɔ̃ sia eye me daseɖi gbalẽa ye ka ɖo aƒoƒi me sɔ ka ɖo xɔa me eye ɖeviwo la be papa mama tɔnye wɔ avu kpɔa ele veve ɖe na mawu eka ele huhu no dzi la yɔ kpɔa 93 04 38 38 93 04 38 38 quoi mi le eto dzi le radio alo nyasemɔa JVA mi le dzi ele veve ɖe na mawu ele veve ɖe na mawu ne ehametɔa le yie dzi eye wo ŋutɔ dzi na mawu ye bibla na mi nya be míawɔ siasia míadzi nu ɖe sɔ kpe míame xɔsea nusɔsrɔ̃ le français gbɔ be fais tout
pour ajouter à ta foi la connaissance. Si Dieu nous sommes là, mais pas voir. Bien nous sommes kakana gakeme, on va prendre midjoa, on nous sommes nous va dans la mode be ya son nous voir. Et pour le mianti ao. Nous sommes bien nous sommes nous bien mesiko total les radio à l'ETP là, mais le son nous gâché à gamme. Mi ho nous sommes le soyo bio me dogbe de là, pe school alors on me va. Allô? Bonjour. Donny solo. Mi de kuku mia. Yo mi de kuku mia nya mi abe nko kuru afike mi yo. Ape. Mi ye gifan. Aha. Zande amilana mi abe. Nomba. Toi waja let me wo enu anu kwa mi la te yo mi fan wa mi yo wa pe kaka ma wi ro enyo mi so le yeji kuro nu shanti la mi so te pe sia te pero le loame e mi so kotokuvi sike nu so soin le me so dalo do en ka article sapo pharmacie si kene jenko esta wa yo be pharmacie El Shaddai pharmacie Agoe me didile philopathe bon pharmacie la main de Dieu les Agoe yeye me didi l'assemblée de Dieu me toti agbo mi de les centres communautaires de Tocoin no yipoa me kono le pa me la bio mi so dans le centre communautaire de Ber no do pa pa be reji fofo Lazare ala kerenti mi so dalo amedio hopere si kene les pas de sous à moi dit si mon dodo mi avait ministre mais mon dodo kene yelma ko me la hôtel à Djenko o yabe hôtel amitié de l'amitié do kwame na po amesi kene hona me quoi o la ho agbalevi kotokwa nous so gbanto ale me le ko la we racha le me so ye di eye no di la wele Adam Demon di si ko yabe internet di allo en ligne là o la po 3w.msd-online.ch www.msd-online.ch quoi on l'a te wele Adam de Moadi voilà ni be on le dit peu le Seigneur encore va mater va le mot là wa boîte au sala on l'a te yo on l'a te nomdo là il y a te no so de dans les côtés comme à so il poste a poste là o cha trop poste là mi boîte ani média self diffusion cours biblique par correspondance 60 254 Lomé Togo média service diffusion cours biblique par correspondance BP 60 254 Lomé Togo eye ola keremianti eye no le dit là agent mi allo a keremianti là ola te yomi le 70 41 09 27 70 41 09 27 move 99 48 35 45 99 48 35 45 voilà ni be nga téléphone fixe la si o cha no be ate yo la 22 22 51 66 22 22 51 66 madame à toi akpena mi enyala ewona mi ablodevi enyala etuna kami ndike gbe mi ano nyame ye mi azu ablodevi mi hokatutwa ejebe na mi asronu le Yesu Kristo ba forte ejebe na mi abobo mi adokui mi awo mi adokui nusron lawe mi adoka dede plipa kudo mi ape mawa kadede wa me etote do enuson sronjie eta mi le gbron mi abe nous sonsroa be nyana mi mi abe nous sonsroa eplomi bible ame bena ola jesi ola nyanu le bible ame so mo se pas gbale gban kakabana nya de defia kene osron nu ovoa onyanu onya o gede bible ame
so mo se pa gbalẹ gbambana enya dede fiame efia be na wo kolon be asron wa mo popo galasi o la mawula gbate ntu odo la mawula gbate wa gbode na la mawula gbate wonu yeye la po ba gbeme la jijo la gbagede po ba gbeme e mo la gbate huna o la amenu bebe la gate dezon la po ba gbeme o ma gba nye ame ko nyisan totro la vagodo ye nu gbogbo la va eye ocho la nye dase di la eye olando di dase na Yesu Kristo abenko ntocho la di dase le apo ba gbenti ta mila na mimia be no ba fifi e milate yomi le gasia sia game mi le gbesoso ma wuso e doda sia na mi bena mia we eye mi le mia be mi sogbe bena gade pe game mi mi yomi kwa mia mi la pere mi anti ne ma wo ne yira mi apata ke no ba Gamasso. Nombre mi yo sare a mi ba yo 70 41 09 27 70 41 09 27 99 48 35 45 99 48 35 45 madame yo ke ami gbale don kuna bi na mi le po me be nya o chame emi le doyoyo luvo pe doyoyo be nya me emi le nu fiofio cha be nya me eta mawu yira mi amen bebe sumia sita mi awo amen bebe antido ne ya yira ne bavana mi le Yesu Kristo bin come e no banya elenye 90 34 31 53 90 34 31 53 yante yo mi le hors antenne gade pe game mi le gbe soso do nu mi nyina ma wulo papa le Yesu Kristo ben come mi so akpe dada pre kafkafu no e la bena wenye amesike gaba pro mi le yi ya e bena gaso nyana mi gaso na oduko bi bio bena wo muse gbogbo ko kwe de megbe na nya ye wo muse na 3 si le nyanti la mo be jimi amo be susume benu gome sese ana deto bena bio wati asite wa sronu le wa fote bio wati te wa ji o wa do kadide nwe tokuro eye wa ha wa nye do nu le asiome bena wo dukola na po gadede wo dukola na po bivi sese wo dukola na po onti fafa bubu na onko papa ela bena elomi ejibe na mia lomi anota tu onya do mi ame bena mia dio le Yesu Kristo ben come amen enyo isaba ma ona yirami